Он хүстігілі ұтылар үйерек министерстветін кубагынығын авиамоделированияға, онна автомоделированияға республикатағы көрек намылуын қамағаттан хелегер болла. Кен қабаннақ тәрәйін тұғынан Александр Калмогоров сырдатар. Күрәккә быйыл республика уанулуһуттан мане теңе жокускайттан быһа холан хүрбә хаманды көн көрүстә. Басатан туран оголар планер сөмөлөтү көтүттүләр, маны жүллүр сүбе сөмөлөт салгыңга төһө өр биреме көтөрүн кетәтә. Белетәтәккә бу төһмәккә кыттачы сыһа халты туттута, улахан ролу оньято. Самолёком буланы аны карата гумсат тохнада. Наханы гына барам тептер жаалар. Маны ахарме умсагында хана ме умсар бара. Оголар сөмөлөттөр бары тус панниманның холлу буттар. Онан ким ураты албаха туттан чөшөйбү сөмөлөтө бертүлүетэ, веһә дабайда салгыңга хөр көтө сырытта. Бу бальза. Маны специальный балсмас бар. Аны улан бар аны докордан. Аны то форма таккалар. Аны форманы ол туран формаган хатырдан бара. Аны то клейден берем бу. Быйылгы күрәк булрынгыттан уратыта ден автомоделирование белленне. Онан сала бир аңаргар кыттаатчылар драги онда баги класстагы дистанционканан контролланар машиналарынан коталастылар. Берилип биремега элбэх круга эннехтахтар. То есть хас бидди заездка 3 минуты берилдер. Заезд айбести кыттаатчы кыттар. Мана таханан багала хоголар автосимуляторга холонон көрдүләр. Республика тахамнак күрәктеһи түмүгәр былырын кайбыт намылуһун командата иннеги көңгә тахсан пьедестал үрдүк үктелегер тагыста. Александр Калмогоров, Иннокентий Кривошапкин, Юрий Христофоров, Саха телевидениета намылуга.